good. Okay. All right, here we Okay. go. Let them all in. People are joining. Yeah. Okay, just wait one more. Okay, one more. We start. One more coming? Okay, great. Hmm. Because the recorded link will be shared. Yeah. So Krista is from Bali, yeah. From Bali? Okay, great. Welcome. And Malprat is actually from Surabaya, but his father originally came from Sumba in the East Timor area, yeah. Oh, wow. Sumba and Sau. Yeah, Sau. Sumba Island and Sau Island. So the descendants of Ashkenazi Jew. Usually, Yeah, usually Timor is mostly Sephardic, ya. Wow. yeah. Tapi This ini I one, don't know why this area is a my specific one. my mother Ashkenazi Jew. My father Abba Sabah Misrahi Safta Ashkenazi. Wow. He did the the DNA test, so he got the result. Yeah. Amazing. Okay, Sabah from Surah City, Iraq. Oh, okay. From Iraq. Wow. So from Babylonia. Yeah, and Safta from my father from Iberian Peninsula, Mm-hmm. but Ashkenazi, not Sephardic. Interesting. yeah. From all Okay, over the world. we just simply start Yeah. to Let's start. So take the let me time. go over to let's see, gallery maybe. I can see it better. Oh, that looks a lot better. Okay, good. Okay, everybody, I do recognize names and faces. It's really nice to see everyone, and thank you, Dr. Benny, for having me back on. This is Selamat session sore, number terima three. kasih atas kesempatan ini kita bahkan bisa melihat wajah-wajah baru. Oke, we reset Braka first ya, baru kata Adonai Elohim melek haolam. Hasya kirisanu bemisota besukanu laso bedipretora. Diberkatilah Hashem, Raja semesta alam, yang telah menguduskan kami semua dengan perintah-perintahmu dan memerintahkan kita untuk di Torah. Amen. This, Amen. this Beautiful. iPhone XX from Jayapura, Papua. Matias Nehilda is from Kupang, East Timor. Oh, East Timor. Uh-huh. Very good. Welcome. Ambon, So, Ambon. And Ambon, Ruben's on a bus. Ambon, from Maluku. Ruben Okay, looks like he's on we a bus start. in Israel. Is Ruben in Yeah, Israel? Ruben is in Israel, busy. Yeah, it looks like he's in Israel. Oh, amazing. Yeah, I'm in Jerusalem. Yeah, I'm a Jerusalem rabbi. Oh, wow. Okay. Are you in Jerusalem, you said? Yes, yes, Ken. Yeah. Oh, wow. Great. I was like, wow, that looks familiar. Okay, great. Um, well, wonderful. So session number three, we're going to do a little bit of practicing, and we're talking about the teachings of Abraham Abulafia. Jadi kita sudah belajar tentang pelajaran daripada Abu Lafia. Sekarang kita mencoba beberapa pelatihan ya. And we're going to look at four letters of the Hebrew alphabet: Aleph, Bet, Gimel, Daled. Jadi kita melakukan pelatihan permutasi dengan menggunakan empat huruf Ibrani. Aleph, Bet, Gimel, dan Dalet. Yeah. And Ruben, it's going to be so distracting when you're walking in Jerusalem. Look how pretty it is in Jerusalem. Okay, just wanted to point that out. Okay, so we're learning a really unique Kabbalah of Rabbi Abraham Abulafia. Jadi kita basicnya adalah mempelajari tentang Kabbalah berdasarkan Rabbi Abraham Abulafia. And so it is, I think, unique in the fact that we are not looking for mystical insights or mystical visions. Jadi yang uniknya dalam pelajaran kita hari ini, kita tidak mendiskusikan mengenai sisi dari mystical atau spiritualis daripada ajaran daripada Rabbi Abulafia ini. Yeah, I mean, it might happen. I'm just saying we're not looking for it.
Jadi mungkin kita nggak ke situ ya, kita akan ke sisi yang lain. Sometimes I see teachers talking about having a transformative, meditative class, and you're transformative, and everything will transform. Jadi biasanya seorang guru Kabbalah itu menggiring murid-muridnya untuk ambil kelas meditasi dan melakukan transformasi melalui meditasi itu. And that might happen, but what I'm talking about today is something very slow and builds very slowly. Nah, itu yang mereka lakukan, tetapi yang saya lakukan sekarang ini tahapannya adalah mungkin lebih lambat, tetapi prosesnya itu bertahap. Yeah, so what I'll do now for the benefit of the class is I'll share a whiteboard. Jadi saya akan men-sharekan pada kalian sekarang ini di layar adalah whiteboard, Okay, papan should be tulis coming up. putih ya. Okay, good. You see it, right? Yes. Even with my mouse, let me see if I can get this. There we go. Ya, ini coretannya ya. Ya, It's ini. harder than I thought. I'm gonna get this one. Okay. Wow. I'm gonna have to find a different way to Oke. do this. Oh, somebody else Jadi is drawing. No, no one else draw. There are other people there. Oh, jadi ini 4 huruf Ibrani dicoret tulisan tangan ya, dan ini huruf balok ya, bukan huruf skrip. Ini Alef, ini B, ya, ini memang tidak dibunyikan ya, Alef, Bet, Right. Gmail, dan Dalet. Right. So Abalafia, I'm gonna make this very basic. Abalafia would say you take the first 4 letters and then you just switch. Oh, that's not the greatest bet. Oh, that's terrible. And here's the Dalet here, and then the Gimel. Yeah? Ya, Aleph jadi Bet ada, Gimel Dalet, then Aleph Bet Dalet Gimel. jadi ini yang pertama susunannya Alef, Bet, Gmail, dan Dalet. Yang ini mulai dia tukar, melakukan penukaran Alef, Bet, Dalet, Gmail. Jadi Right. tukar di So sini. exactly. So 1, 2, 3, 4, and then 1, 2, 4, 3. Jadi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 4, 3. Yeah. Ini tolong jangan coret-coret ya sayang ya. The participant also write something I on the know. wall. I didn't know how it can only be me. I don't know. I've allowed others to draw. So so we're gonna talk about Aleph Bet Gimel Dalet, Aleph Bet Dalet Gimel, like this. Abagada, abadaga. Do you hear how I'm changing it? Jadi perhatikan ini coba dibunyikan a ba ga da, ini a ba da ga. Ini kan Exactly. ya, the g ini ini dipakai disebut a lah gitu. Yeah. And so then we put it on the guitar or an instrument. Today we're gonna sing, but this is how I put it, that kind of thing onto the guitar. Abagada, abadaga, agabada, agadaba. Right? And then I use Nah, that pattern all through the instrument, so it sounds like this. Okay, and that's all putting all of those letters together, and that's the insight that I have of a musical Abalafia system. jadi yang saya lakukan itu adalah suatu penggabungan beberapa variasi penggabungan dari 4 huruf ini yang kemudian saya tukar-tukar dan saya taruh di dalam alat musik, dan cara itu yang merupakan cara yang sebenarnya dasarnya saya pakai adalah daripada permutasi teknik yang dipakai oleh Rabbi Abulafia. Yeah, so everybody at home, let's do a really basic exercise together. You can stay on mute, or you can come off mute and sing with me. We're gonna just picture these letters in your mind. A little bit slower because Oh, sorry. we, we are slower learner. No, I'm sorry. I got excited. Ya, Um, maaf, we're saya gonna minta tolong practice dibuat together. lebih lambat. Kita dibuat lebih lambat. We're gonna practice together. Kita mau coba latihan aja, tapi bersama-sama sebisanya kita ya. And we're going to picture these letters in our mind.
Jadi kita masukkan gambar 4 huruf ini dulu di dalam pikiran kita and we're going to sing them with our mouths. dan kita mulai menyanyikan 4 huruf ini ya abagada tapi dibalik-balik dengan menggunakan mulut kita. Yeah. Yeah. Okay. And then Krista wants to be admitted. One moment. Okay. And so, at home, if you can sing Abagada, Abadaga. Okay. Abadaga. Yeah. That's Yakonis. Very good, Yakonis. Good. Abadaga. What did I say? Did I say it right? Abagada, Abadaga. Aduh, Very good. Okay. Yakonis. I guess Yakonis. if you can go on mute, it will just be easier for me to talk as I go. So if everyone can go back on mute, Let me let me see if I can Just a let second. Yakonis go back on mute. Yakonis, Bung, di mute dulu, Bung. Got it. We got it. Oke. Yakonis, Yeah, that was very yeah. good, by the way. That was very Yeah. good. Thank you. Okay, thank you. Thank you. That was excellent. Ya, mute dulu ya. Okay, if you can come back on mute. There we go. So, okay, great. So if everyone can sing at home, I guess it'll just be easier so I can continue talking. Jadi kita akan menyanyikan ini meskipun kita mute, tapi kita ngikutin aja di CD kita But I want supaya to tidak mendistorsi instruktur. but I do want to congratulate Yakonis singing that very well. It was very good. All right, so let's do it again. You can do this. You can do this for 10 or 15 minutes. Mungkin kau bisa lakukan sekitar 10 beberapa menit sampai 10 menit untuk ini. And again, it's not a meditation for peace and joy and everything being perfect. It's not for that. Jadi dalam hal ini mengalirnya spiritualisme dalam lagu ini itu harus dengan sukacita dan harus dengan menikmati, bukan dengan rasa takut. But it does make you feel settled and resting. Dan jangan membuat kita semacamnya harus begini dan harus kita tuh relax. Ya, Konis, tolong sayang. Ya, makasih. Great. So let's do it again, and this is just something you can repeat, and you'll be able to add notes later. Okay, so abagada. Kita ulangin. Abagada. Right. Abadaga. Abadaga. Beautiful. Dr. Benny singing. Beautiful. Very good. That was very good. Abagada, abadaga. Okay, let's do it again. Abagada, abadaga. Yeah. All right, now I'm going to do it 5 times in a row. Abadag, abagada, abadaga. Abagada, abadaga, abagada, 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 abadaga, abagada, abagaga. Okay? So if you can imagine doing that for 15 minutes and really getting into the music and really singing it while visualizing the Hebrew letters. Jadi bayangkan saja kalau kita ini menyanyikan bagian ini dalam beberapa menit, 5 menit saja, sambil memandang sambil melihat dalam pikiran kita huruf-huruf ini. Yeah. And then after you do that, you change the vowels. Dan setelah itu kalian mencoba untuk merubah tadi kan huruf hidupnya A ya. Jadi abagada. Sekarang kita rubah huruf hidupnya dan huruf hidup yang lain. And we can change that to a vowel such as E. Nah, sekarang ini kita rubah huruf hidupnya dengan I. All right. So at home, if you can please practice with me. E, B, G, D. Jadi coba di rumah kita coba sama-sama. I, B, G, D. E, B, D, G. E, B, D, G. Right. So E, B, D, E, B, G, D.
Digi. EBDG. Exactly. Very good. Dr. Bain did the next one. Very good. Excellent. And then, of course, we can change it to others. We can do ooh. Ooh, boo, goo, Sekarang doo. kita rubah dengan U. U, bu, gu, du. Yeah. Ooh, U, boo, doo, goo. bu, du, gu. So this is what Abulafi called derech nekudot, the path of the vowels. Jadi cara yang baru kita lakukan ini di dalam Abu Lavia disebut dengan deret. Can you repeat? Yeah, derech nekudot. Oke, Nikud. So, derek Nikudot. Jadi derek itu tahapan atau jalan, Nikudot itu huruf huruf hidup, vowel. Yeah. So even without a guitar, just sit in a room and just do simple singing. Jadi bisa bayangkan sekarang misalnya kita pun nggak punya gitar, kita hanya duduk di ruangan kita dan kita mau hanya menyanyi dengan menggunakan ini. Just sit. You can sit. I mean, you could sit with other people if they do it, but sit by yourself in a room like I'm doing here. Jadi saya menggambarkan bahwa kalian tuh duduk seperti saya di dalam ruangan seperti gini, hanya tidak ada apa-apa. And sing to Hashem. Abagada, abadaga. Nah, kita mulai nyanyikan ini untuk Hashem. Abagada, abadaga, Yeah. Abagada, abadaga. abadagada, abadaga. Yeah. It's always needs the best thing to do is for it to be new. Jadi yang paling penting di dalam yang terbaik yang dilakukan dalam bagian praktek ini adalah okay, for the last statement. Well, we're gonna work on making the singing always new. Jadi kita akan selalu membuat mute means mute it or New, like chadash, oh, new. Oke, kadas. Jadi Mhm. kita menggunakan teknik ini selalu membuat konsepnya kita nyanyikan dengan keterbaruan yang baru gitu, jangan jangan yang pakai yang lama. Okay, so all of us struggle with life being boring because it's repetitive. Jadi konsepnya adalah semua bagi kita nih kita melihat kehidupan itu adalah membosankan. Kenapa? Karena hidup itu hanya kita ulang-ulang. Right. Our prayers are the same. What we say with people is the same. Everything seems to be the same every day. Bisa bayangkan nggak? Bahkan doa-doa kita itu adalah doa-doa yang selalu sama dengan menggunakan bahasa Ibrani sama, setiap hari sama, tidak ada yang baru. And what do people look for that's new? New things to buy, new places to travel, new, I don't know, vices to get involved with. God forbid. Jadi untuk menghancurkan kebosanan ini, apa yang dilakukan orang-orang? Yaitu menemukan hal yang baru. Tempat baru, tempat shopping yang baru, tempat perjalanan yang baru, hal yang baru. So we want to find newness in the Hebrew letters and singing. Oleh karena itu, begitu kita diberikan 4 huruf ini, maka kita mencoba menemukan sesuatu yang baru hanya dengan menggunakan 4 huruf ini. Right. So I'd say abagada ibidagi. Jadi, contohnya saya mencoba melakukan kebaruan itu begini. Abad, gada, ibidagi. Wow, that was great. Very good. Everyone, round of I, applause for Dr. Benny. Wow, you did that great. Yeah. I can sing well, but I cannot sing beautifully. Uh, My members sing much better than I do. I thought you did that great. I'm not good singer. Yeah, that was actually really good. I wish I was a really good singer. I'm still trying to practice that. So we are now singing 4 Hebrew letters in different combinations with different vowels. Jadi yang baru kita lakukan ini secara kesimpulan adalah kita mencoba menyanyikan variasi dengan menggunakan 4 huruf Ibrani, tetapi dengan merubah huruf hidupnya. Yeah, and that makes your day, or in my case, my morning, new, different. Jadi itu sebenarnya saya bongkar rahasianya. Saya melakukan ini untuk membuat setiap pagi saya itu berbeda, menjadi baru ya. Yeah, so I'm not looking for big mystical experiences or peace or money or manifesting, none of that. Saya tidak mencari sesuatu hal yang bersifat
spektakuler secara spiritual, secara keuangan, secara penghasilan atau pendapatan. Just looking for the new path to Hashem. Jadi saya hanya fokus pada suatu hal yang baru pada bagi Hashem meskipun dalam kesederhanaan ini. And while I say that, I don't mean to change anything in halacha or Judaism. Nothing new there. I'm talking about just a new music path to Hashem. Jadi saya tidak mengatakan bahwa kita harus merasakan bosan dengan semua aturan-aturan halakha karena itu merupakan suatu identitas dan tidak kita rubah. Cuma kita melakukan sesuatu yang dalam hal memberi bagi mengalami hasil secara baru. Okay, so let's practice together. You can practice at home. Everyone's sitting around the table eating at Krista's house. That looks like a Jadi nice meal. Jadi Ruben's saya melihat ada Yerushalayim. makanan yang enak di tempat Krista itu. Selamat menikmati ya. Yeah, yeah. And Manfred was one of the first to join. Ruben in Jerusalem. Ya, Matthias, is Ruben. that how you say it? Matthias? Ya, oke. Matias, Matthias. Matias Hilda from Ambon. Oh, Halo, beautiful. Ruben. Jadi bisa melihat sesuatu wajah baru dan orang baru. Ada yang di Yerusalem, ada yang di Timur, ada yang di Ambon. Krista So, in Bali ya. Balia. Dia So, from Bali. so if you can all practice, if you want to practice this week or today, you practice just taking 4 simple Hebrew letters and singing with different vowels and the letters in different places. Oke, jadi kita bisa lakukan pelatihan itu hari ini atau dalam 1 minggu ini dengan 4 huruf ini saja, tapi dengan beberapa variasi yang berbeda. Oke, can you show me little bit advanced level for this vowel combination? So we just want to see. Oh yeah, advanced? Sure. Yeah, So a advanced would little be bit advanced. Not really advanced because maybe it's too far for us. But at least we just want to see. Maybe you combine with 5 vowels, but in the different yeah, sure. permutation. Sure. So just singing Saya, wise. saya minta tolong kasih tunjukin sesuatu yang udah dia agak lebih tinggi dengan empat huruf hidup, 5 huruf hidup yang sudah dia lakukan. Supaya kita memang mungkin jauh ya. Saya bilang jangan tahu yang terlalu tinggi, yang biasa aja. Well, what I think of it as the beginning level is a diving board. Jadi bagi saya, what is it? What is it diving board? Diving board where you go off and you dive into the water. Oh ya, jadi kita lihat prinsipnya begini. Awal yang dilakukan itu adalah semacam papan seluncur untuk di pantai. Yeah. And so when you start with the beginning letters, you get to the end of the diving board, and if you practice enough, you could dive in. Jadi konsepnya gini, ketika kita mempunyai 4 huruf ini dibagikan suatu papan, dan ketika kita menggunakan maka itu akan membuat kita itu bisa mulai menyelam dan mulai dalam hanya dengan 4 huruf di atas papan selam itu. Speaking of diving board, did Ruben show up at the Kotel? Is Ruben at the Kotel? That's what it looks like. Yes. Ya, Wow. What a treat. the difference between me and Ruben as follow. Ruben is everywhere, but he Wow, is Ruben. nowhere. I am nowhere, but I am everywhere. What a treat. What a treat. Look at that. Oh, wow. Okay, beautiful. Well, what a treat for all of us to see Ruben at the Kotel, the Jadi holiest place in the whole universe. senang Thank sekali you, bisa Rabbi. lihat Ruben itu It is. karena orang Yahudi kalau udah lihat hotel, udah lihat di Israel tuh sangat bersuka cita. Wow. Okay, beautiful. So let's start on the diving board. I'll show you how I start on the diving board and then I dive off the diving board into the more complex pieces. But it doesn't feel so complex because I've been starting on the diving board. Jadi izinkan saya untuk menunjukkan pada kalian tahap pertama yang saya lakukan adalah saya ada 4 huruf itu yang saya merupakan dasar daripada papan selam itu. Dan kemudian begitu saya gunakan, saya mulai menyelam. Dan Yeah. saya usahakan contoh ini tidak yang terlalu rumit, yang kompleks, tapi yang sederhana. Yeah. So you start really simple like this, and then I'll tap different rhythms on my legs, and then I'll move to the guitar. Okay. Dan kemudian saya akan tunjukkan itu dengan tahap pertama. Saya tidak menggunakan gitar, tapi hanya dengan pukulan di paha saya saja.
So abagada, abadaga, ibigadi, ibidigi, ubagada, ubiguda, abagada, abadaga, abagada, abagada, ibigadi, ubugudu, ibigada, abagada, abagada, abba. Ibigida aba aba digi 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 bidi baga bidi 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 ga ya daga diga diga daga daga diga duga ba daga da baga daga diga diga dag dig dig da ya ga gig dig daga daga dig dig daga daga da ya daga gig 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 ga ga baga diga diga baga diga ga gidi. So I'm seeing the vowels and the letters as I go into that world of constant dialogue. Jadi yang saya lakukan itu bukan pada fokus pada tekniknya, tapi saya menggunakan tadi variasi tadi itu untuk saya berkomunikasi dengan Hashem Yeah, yeah, melalui ya, to communicate with Hashem. right. Nah, sekarang So izinkan saya kasih tunjuk sama kalian apa yang saya lakukan dengan menggunakan gitar. Jadi ini kita nggak usah takut ya. Ini pengenalan buat kita ya. Kita butuh waktu untuk melakukannya dan itu dari level dasar. Saya agak minta cepat sedikit supaya bisa ngeliat ujungnya itu apa gitu kan. all right, so then I'll Silakan. do the same thing on the guitar. Saya gunakan. Where am I? There we go. Ini mutiti nih. So you get that whole communication going from the first diving board. Jadi sebagai gambaran aja, Jason is a musician. Jadi dia main. So you like to play jazz ya. Jadi Yeah, ada pengaruhnya dia menggunakan. Tapi ingat dia menggunakan itu sebagai permutasi untuk berkomunikasi dengan Hashem. Jadi so actually this is a new concept that usually we communicate with Hashem by prayer and good deeds and study Torah. But while in this one we start with something singing and then permutation. It is a very new concept. Jadi jujur kita selama ini hanya tahu kita berkomunikasi dengan Hashem itu melalui doa harian dan studi Torah dengan perbuatan baik. Tapi begitu konsep ini masuk, kita belajar kita bisa menggunakan alat musik itu untuk dan nyanyi itu untuk komunikasi, communicate the music and the singing as the way to communicate with Hashem, to build the intimacy. Ya. right. Very well said. Very well said, Dr. Benny. Hmm. So this is the way that when we have a very set, structured religion that can be repetitive, Hmm. we need something new to inspire us. Jadi intinya yang praktek yang kita lakukan dalam Kabbalah Abulafia ini, kita tahu bahwa kalau agama itu hanya suatu struktur yang sudah disetting dan itu diulang-ulang. Sementara sisi dan spiritualis Kabbalah ini, bahwa kita harus dalam hubungan dengan Tuhan selalu dengan suatu hal yang segar, yang baru. Jadi ini salah satu metodenya. So questions, frank questions. How far actually the most traditional groups are Haredi ya, Haredi. What is the Haredi views regarding permutation, especially with the music, the modern music that you do? Any pro and contra? I haven't heard anybody say anything that they disagree with so far. Hmm. Um, Because like sorry to say to mention the name, the fundamentalist Muslims claim that music is evil, is from Satan, so they yeah, destroy the music instruments. yeah. I'm very, very unfortunate. It's a reality that they Jadi believe that. But jadi pertanyaan saya, apa pendapat daripada Rabi Haredi, Rabi yang paling garis keras itu adalah Haredi, tentang praktek komunikasi dengan permutasi ini, apalagi dengan menggunakan alat musik.
Karena kalau dalam kelompok Islam yang garis keras, yang fanatik itu menganggap musik itu adalah haram. Right. Right. No, but in the Haredi Judaism, as far as I can see, there's a huge emphasis put on music. But they don't use on Sabbath ya. Just not on Shabbat, that's true. But that's music instruments. There's a lot of music on Shabbat. There's a lot of singing. Jadi apa? Meskipun orang Haredi itu tidak mengizinkan alat musik dipakai pada waktu Sabat, tapi mereka itu sangat orang yang sangat menyukai musik dan menyanyi. Dan pada waktu Sabat meskipun alat musik tidak dipakai, mereka suka menyanyi. Yeah. So I particularly study Rabbi Nachman of Breslov. Apalagi saya juga mempelajari tokohnya daripada mereka yaitu Rabbi Nachman Breslov Hasidik ya. Yeah. And he put a tremendous emphasis on music and dancing. Dan Rabbi Nachman Breslov itu adalah satu rabai yang menyatakan sukacita kepada Hashem itu melalui musik dan menari. And he also said somebody should spend an hour a day talking to God, just like we're talking. Just talk to God. Dan bahkan mereka ini kelompok Breslov ini ya dia mempunyai satu aliran sendiri Breslov itu dia menggunakan 1 jam satu hari untuk hanya berbicara dengan Hashem, berbicara seperti biasa gitu. So I updated it for myself that I talk to Hashem through music. Dan saya kalau saya pribadi saya menggunakan waktu itu dengan cara saya bermain musik. Ini cara yang saya lakukan. And then the second part is that I tell you, the public, my deepest concerns, fears, and embarrassments through the music, but you don't know what I'm saying. Jadi kadang-kadang jujur saya menyatakan kekaguman saya dan bahkan rasa malu saya tidak dengan kata-kata tapi dengan alat musik pada Hashem. Yeah. Jason. Yes. It seems that you focus. Usually we people, especially Asia, we talk to God. Yeah. We like to talk, not only praying but also talk. However, how many percent that you talk with Hashem and you talk by music and you talk verbally? Oh, how much percentage? I'm curious. Berapa Ah, persen dia I bicara don't dengan Hashem? know. Berapa persen pakai musik? Maybe it's 50-50. I don't know. Good question. I really prefer through the music, and I say things through the music too. Like I'm having a bad day. Things are really not moving it for me. I do that. So I do combine them. Itu saya sebenarnya lagi berkata-kata tapi tidak dikatakan, tapi isinya gitu kata dia. Yeah, yeah. Music really works to talk to Hashem. It said it in all the Nevi'im that the prophets could only have nevuah, could only have prophecy through music. So they talk only, yeah. They communicate verbally, you mean? Yeah. Most of the Nevi'im, yeah. It says it in the Nevi that the King David would bring in musicians so the prophet could actually do their job. Jadi dikatakan dalam Nevi Nabi itu bahwa Raja Daud itu berkomunikasinya itu dengan alat musik dan Yeah. Hashem. So I'm gonna play one more. I'm gonna have to go soon to Shacharit, but I'm gonna play one more thing for you, and then we'll Terus summarize. saya akan pergi Sakarit. Saya akan memberikan permainan satu lagi sebelum saya meninggalkan kalian. So this is an event that happened in high school, and I'm gonna tell you about it, but through the music. Ini yang pernah terjadi pada saya ketika saya masih SMA dan saya nyatakan dalam musik. Ini yang saya berikan contoh. Yeah. What is the message of that you're talking with the music? Yeah, I was telling a story about being a kid and
really loving this girl, and it was really And broken. it was a really it was really love what was it, unfounded or unrequited. So yeah, but I can tell you all the details about it, but you don't know what I'm saying. But I can express all those details, and it feels great to be able to do that. It seemed that you felt broken heart because the girl ran away finally. Pretty much, run is the correct verb, Oke. Jadi jadi not just udah walked, jadi yang ran. musik saya lakukan tuh itu adalah saya waktu SMA itu saya lagi menceritakan saya pernah hidup dalam masa SMA, kemudian saya bertemu dengan wanita. Aku bilang gini, ini sedih nih, pasti ujung-ujungnya perempuannya lari nih. Dia bilang kata larinya benar, tapi kalau broken heartnya enggak. But now I can tell everybody my story through music, and no one knows the details. So it's a wonderful experience. Okay, Rep Jason, brother, question. When you practice this communication through music in front of the people, audience, do you see the impacts? Because we something like sharing energy to them. Yeah, that's the right way to say it. Sharing energy and openness. And there's something about humans spending a lot of time in music that everyone's just more settled and open, and the mask comes off and people can just be themselves. Jadi saya tanya, ketika dia lagi memainkan musik di depan publik, kan sebenarnya satu sisi itu seperti membagikan energi ya. Yeah. Sharing energi itu apa ada peristiwa sesuatu dampaknya pada audiens? Dia katakan ya kadang-kadang ada orang yang dia settle dan wajahnya tertutup, kemudian ya dia kemudian seperti mendapatkan sesuatu. So at this point, I really need to start walking to shul, and I just wanted to thank Dr. Benny and all of you for Thank hosting me you. again. Ya oke, semua kita buka mikrofonnya, kita ucapkan terima kasih untuk kelas singkat ini. Oke, please Terima open. kasih. And also the video ya. Oh, dah, Abah. Terima kasih. Just a second, let me have the picture. Great. Oh, it's great to see everyone. You guys were Thank awesome. you. Thank you. So, Toda Terima kasih. Rabba. Toda rabba.